Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Куыстытӕ хъуамӕ уой гъӕдджын ӕмӕ фӕуой бӕрӕг ӕмгъуыдмӕ. Хицауады сӕрдар ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр инспекцион азылд сарӕзтой Цхинвалы арӕзтцӕуӕг объекттыл. Задача построить эффективное предприятие, чтобы вас не датировать, и в то же время хлеб, как один из основных продуктов, да, был доступен. Чысыл чызджы уӕззау уавӕр ӕрбаиу кодта сӕдӕгай адӕймӕгты. Мӕскуыйӕ хос кӕнынӕй йӕ райгуырӕн горӕтмӕ ӕрцыд Гӕбӕраты Миланӕ. Алы мӕй дӕр Миланӕ хъӕудзӕн цӕуын Мӕскуымӕ медицинон басгӕрсты нысанӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсызгон хабар у, иуыл зындӕр рӕстӕг кӕй баззад фӕстийӕ ӕмӕ разӕй Миланӕмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕниз цард. Сӕ архайдӕй сты цӕвиттойнаг. Къостайыхъӕуы фӕсивӕд аразы аргъуан. Стыр Уӕлахизы цытӕн уагъд цӕуы дунеон акци, йӕ хайадисджытӕ ӕрцӕудзысты Цхинвалмӕ. Автопробег «Эстафета Победы» стартовал в Дербенте. И Цхинвал, наш город, 12-й по счету, который посетят участники автопробега. Президент Тыбылты Леонид кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы столицӕйы. Йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Мариинаг театры аивадон къухдарӕггӕнӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валериимӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы нӕ республикӕйы минӕварады пресс-службӕ. Дзырд цыд культурӕйы къабазы ӕмгуысткӕнынады тыххӕй, уыдон нымӕцы Санкт-Петербурджы Мариинаг театры хайадисттӕ Ирыстоны бонтӕ ауадзыны тыххӕй. Гергиты Валерий фӕхуындмӕ гӕсгӕ президент Тыбылты Леонид бацыд Мариинаг театр ӕмӕ Мюнхены филармонийы иумиаг концертмӕ. Концерты ма уыд Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Ныр цалдӕр боны нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Лев Кузнецов. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доментимӕ бабӕрӕг кодтой хирургион корпусы, сывӕллӕтты реабилитацион центры, цӕрӕн корпусты ӕмӕ ӕндӕр объектты арӕзтад. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ репортажы. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Российы Федерацийы министр Лев Кузнецов ӕмӕ нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти бабӕрӕг кодтой 2015 2017 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдон. Фыццаг уал бацыдысты гуырӕн хӕдзар ӕмӕ хирургион корпусы арӕзтӕдтӕ. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард делегацийы базонгӕ кодта объекты куыстытӕ куыд конд цӕуынц ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзысты, уыдӕттимӕ. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министр Лев Кузнецов бауынаффӕ кодта, цӕмӕй фӕрӕвдздӕр кӕной куыстыты темптӕ ӕмӕ ацы бӕстыхӕйттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой рӕстӕгыл. Банысан ма кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ конд ӕрцӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ ацы фарстмӕ хъӕуы ӕмбӕлон хъусдард здахын. У меня просьба большая. Все-таки это объекты, знаете, как с будущим республики, поэтому дети, поэтому они должны быть по самым современным проектным решениям. Поэтому это не значит самые дорогие. Но вы знаете, как, чтобы уже вот начинал, здесь появлялись молодые, новые граждане Южной Осетии, и дальше вот они именно и строили это государство. Поэтому просьба, и вам большая просьба, чтобы это было вот как вот, знаете, вот Ну, надеемся, свои обязательства выполнить. Нет, не надеяться. Вот вы должны в технических решениях во всех вот сделать максимально то, что вот современно. Чтобы вот это можно гордиться было и показывать, и строить и в России, условно, и в Абхазии, и в Крыму, и всем остальном. Не 20 век, а 21 век. Поймите, здесь вы закладываете будущее. Не, я действительно говорю, то есть это действительно так, чтобы мама молодая приходила, даже девушка приходила, и ей хотелось родить. Вот у нас, когда мы построили в Красноярске, например, перинатальный центр, женщина пришла и говорила, ну мы думали с мужем, все, сейчас ребенка родим и все. А пришла, там у нее приняли роды, и она сказала, мы решили прям еще одного. Вот так вот, чтобы было. Нет, я без этого без улыбок говорю, это действительно так. Лев Кузнецов ма бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты рынчындоны бӕстыхайы куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый ӕмӕ бацымыдис кодта, объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ медицинон техникӕ куыд ифтонг уыдзӕн, уыдӕттӕ. Объекты куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Кусджытӕ ныфс куыд ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн афоныл. Дзулфыцӕн комбинаты бӕстыхай бабӕрӕг кӕнгӕйӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министр Лев Кузнецов базонгӕ арӕзтадон куыстыты темптимӕ. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим та ӕрдзырдта комбинаты цы ногдзинӕдтӕ баконд ӕрцӕудзӕн, уыдӕтты фӕдыл. Наша задача построить эффективное предприятие, чтобы вас не датировать, и в то же время хлеб, как один из основных продуктов, да, был доступен. Делегаци бабӕрӕг кодта Хъайтарты Октябры ӕмӕ Маяковскийы уӕнгтыл цы цӕрӕн хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон дӕр. Лев Кузнецов бауынаффӕ кодта, цӕмӕй бӕстыхӕйтты цӕрынӕн арӕзт ӕрцӕуой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый фӕстӕ федтой Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый дӕр. Кусы дзы 100 адӕймагӕй фылдӕр. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ чысыл фӕкъуылымпы сты. Цы арӕзтцӕуӕг объекттӕ бабӕрӕг кодтой, уыдон нымӕцы уӕд паддзахадон университеты комплексы бӕстыхай дӕр. Арӕзтцӕуӕг объекттыл азилыны фӕстӕ Лев Кузнецов банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт куыстытӕ дӕр здӕхт сты Хуссар Ирыстоны адӕмы цардыуаг фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой афоныл ӕмӕ сӕйраджыдӕр та гъӕдджынӕй. Абон ма уӕрӕсейаг чиновникы хайадистӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд 2015 2017 азты инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл. Ӕмбырдмӕ хуынд ӕрцыдысты профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты, афтӕ ма подрядон организациты минӕвӕрттӕ. Лев Кузнецов банысан кодта, зӕгъгӕ, социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтады фарстытӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй республикӕйы ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕрӕзтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайын хъӕуы, цӕмӕй уыцы ӕххуысӕй пайда кӕной эффективонӕй. Наша с вами ключевая задача в это непростое время, в том числе для бюджета Российской Федерации, еще раз оправдать и эффективно использовать те финансовые ресурсы, которые выделены на критично социально чувствительные проекты республики. Я хочу подчеркнуть, вот только вчера я сказал Дамине Сергеевичу, вот, проезжал вчера через Северную Осетию, хочу сказать, вот то количество объектов, которые строятся сегодня здесь, не сопоставимо с тем, что сегодня реализуется у вашего соседа. Вы находитесь намного в более благоприятной ситуации. Второе. Сейчас вот те проекты, которые вы реализуете, вы в первую очередь реализуете, их или не было на территории республики никогда, да, или же их значимость критично важна. Поэтому у меня к вам просьба, обращение, а с другой стороны, такое, знаете, как бы требование внутреннее. Ну, чтобы если уж мы построили эти объекты, то действительно мы ими гордились. И эти были объекты, которые давали новую энергетику во всех смыслах слова, по каждому из направлений. Просто говорю, год назад, когда президент собирал правительство и про указы говорил, он говорил, для меня самое важное мерило – это отношение людей. Если они почувствовали, что-то изменилось через указы, стало качество жизни лучше, значит, это мы идем правильной дорогой. А если у нас все в документах хорошо, а у людей ощущения такого нет, значит, у нас что-то неправильно. Вот, коллеги, большая просьба, чтобы вот такой был настрой у нас ко всем. Мы будем тоже к этому добиваться, и такие амбициозные задачи перед собой поставили, коллеги, и будем, не обижайтесь, если будем требовательны именно в этой логике. Логика же правильная или нет? Скажите, правильная логика? Все поддерживают. Поэтому просьба тогда всех вот в этой логике дальше нам и по предмету работать. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр аргъ кӕны Уӕрӕсейы Федерацийӕн ӕм цы ӕххуыс цӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дӕр сараздзӕн, цӕмӕй ма фӕмӕнг кӕна нӕ республикӕйы президент ӕмӕ уӕрӕсейаг коллегӕты ӕууӕнкдзинад. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуынц, уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты республикӕйӕн. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕ цы финансон ӕххуыс цӕуа, уымӕй пайда кӕндзысты эффективон ӕгъдауӕй ӕмӕ объекттӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд цӕудзысты рӕстӕгыл. Косы Зӕринӕ Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Абон райдыдта ӕрвылазон республикон предметон олимпиадӕ, кӕцы уагъд фӕцӕ аст предметӕй. Ивгъуыд азмӕ абаргӕ ацы аз республикон олимпиадӕйы хайадисджыты нымӕц у фылдӕр. Хайад дзы исынц 380 ахуыргӕнинаджы, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты. Радон олимпиадӕ та уагъд ӕрцӕудзӕн биологийӕ. Естественно, в Олимпиаде принимают участие все прошедшие первый этап Олимпиады, то есть это городской и районные этапы Олимпиады. И они потом переходят, конечно, и участвуют в республиканском туре Олимпиады. У нас впереди еще Олимпиады по химии, по русской литературе, по русскому языку, по истории и по английскому языку. Три Олимпиады, вот считая сегодняшнюю Олимпиаду, мы уже, можно сказать, провели. Те, кто победит, они станут, конечно, победителями и призерами в зависимости от набранного количества баллов. И, соответственно, они получают дипломы тех степеней, которые они заработали. Зын уавӕры бахауӕг адӕймагӕн баххуыс кӕнын арфӕйаг хъуыддаг у, уӕлдайдӕр та сывӕллонӕн. Чысыл Миланӕйӕн баххуыс кӕныны тыххӕй ӕрбаиу сты бирӕ адӕм. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй арвыста Мӕскуы иууыл хуыздӕр рынчындӕттӕй сӕ иумӕ. Ныр уый ӕрцыд Цхинвалмӕ ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ахуыр кӕны скъолайы. Тӕссаг низыл фӕтых, чысыл Миланӕн баххуыс кодтой ӕнӕхъӕн республикӕ. Йӕ ныййарджытӕ авдаздзыдӕй базыдтой, сӕ хъӕбулӕн йӕ игӕры кӕй ис саркома. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуыд операци скӕнын. Уӕд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад сарӕзта ӕппӕт дӕр, ӕмӕ чысыл Миланӕйы арвыстой Мӕскуыйы хуыздӕр онкологион рынчындӕттӕй сӕ иумӕ. Йӕ ныййарджытӕн уыцы рӕстӕг уыд иуыл зындӕр. Мӕйгӕйтты куывтой сӕ хъӕбулы фервӕзыны тыххӕй. Фӕлӕ сывӕллоны ӕнӕниздзинады фӕдыл ӕрмӕст йӕ ныййарджытӕ нӕ куывтой. Чысыл чызджы низы тыххӕй базыдтой ӕппӕт республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕххуыс кодтой ӕппӕт адӕм. Горӕты скъолатӕ, хицӕн ӕмбӕстӕгтӕ, алыхуызон организацитӕ, ӕмгӕрттӕ, хиуӕттӕ, волонтертӕ се ппӕт дӕр баиу сты Миланӕйӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы. Алы мӕй дӕр Миланӕй хъӕудзӕн цӕуын Мӕскуымӕ медицинон басгӕрсты нысанӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсызгон хабар у, иуыл зындӕр рӕстӕг кӕй баззад фӕстийӕ ӕмӕ разӕй Миланӕмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕниз цард. Дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ӕмӕ бирӕ сайттӕ радзырдтой, Миланӕйы бинонтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн цы акци уагъд цыд, уый фӕдыл. Твори добро, зӕгъгӕ. Ацы акци уагъд цӕуы нырмӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ноджыдӕр иу аз хъӕуы басгӕрстытӕм цӕуын. Дзырд хорз ӕрвитын хъӕуы мӕнӕ ахӕм номырмӕ: 000 757. Иу СМС-ы аргъ у 33 сомы. Миланайы ныййарджытӕ бузныг сты, сӕ фарсмӕ чи балӕууыд ӕмӕ сын ныры онг дӕр чи ӕххуыс кӕны, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Хочу поблагодарить всех жителей республики, сказать огромное спасибо, что так помогли нам. Без вашей помощи мы бы никак не справились. Все, что она рядом стоит, это благодаря вам. Огромное всем спасибо, всем тем, кто словом помог, просто помолился за нас. Всем огромное спасибо. Миланӕн скодтой операци, рацыд химиотерапияйы курсытӕ дӕр. Ныр уый ӕрцыд йӕ хӕдзармӕ ӕмӕ цӕуы скъоламӕ. Тынг хорз кӕсы ӕмӕ фыссы рӕсугъд. Мне зазвонил телефон. Кто говорит? Слон. Откуда? От верблюда. Что вам надо? Шоколада. Для кого? Для сына моего. Миланӕн скъолайы бирӕ ӕмгӕрттӕ, уыдон иуылдӕр аудгӕ ахаст ӕвдисынц сӕ ног ӕмгармӕ. Дети так ее полюбили, ограждают от всего, лишь бы ей было хорошо. И она очень подготовленная. Ребята, скажите, как она читает? Хорошо. Как она пишет? Хорошо. Красиво. Умница, милашка. Она у нас милашка, не Милана, а милашка. Надеюсь, у нее будет все хорошо. Насчет учебы у нас никаких проблем нету, лишь бы здоровье было хорошее. Миланӕ у хӕларзӕрдӕ, уымӕ хатын дӕр нӕ бахъуыд, цӕмӕй нын интервью радта. Хъӕлдзӕгӕй нын дзуаппытӕ лӕвӕрдта нӕ фарстытӕн. У тебя друзья здесь есть уже? Очень много. Весь класс. Весь класс твоих друзья нравится учиться? Да. Расскажи какую-нибудь нам интересную историю. Чем ты обычно занимаешься, какие мультики смотришь? Ну, я разные мультики смотрю. А еще я очень люблю заниматься рисованием и лепкой. А что ты рисуешь? Рисую разное. Больше всего что любишь рисовать? Больше всего? Ну, восход. Очень красиво. Уӕззау ӕвӕргӕ ӕнӕниз бӕхы алы адӕймаг дӕр. Зындзинӕдтыл фӕуӕлахиз ӕмӕ ног цард райдайын та ӕнцондӕр у, адӕймагӕн йӕ фарсмӕ куы балӕууой, ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ цӕттӕ сты ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Козаты Дзерассӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы территорийыл цы дзуӕрттӕ ӕмӕ аргъуантӕ ис, уыдонӕй бирӕтӕ сты цалцӕггӕнинаг. Дуджы уӕззау рӕстӕг хӕстон цаутӕ ӕмӕ зӕххӕнкъуыстытӕ сыл ныууагътой сӕ фӕд. Фӕстаг рӕстӕджы фӕсивӕд арӕхӕй-арӕхдӕр сӕхи тыхтӕй архайынц сӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ ногтӕ саразыныл. Ахӕм цӕвиттон ӕвдисынц Къостайы хъӕуы фӕсивӕд дӕр. Уыдон амайынц ног аргъуан. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Савӕм йӕ бынмӕ, мӕнӕ херын хъӕуы фӕсивӕдӕн, мӕ уд сӕ фӕхъхъау фӕдӕр хъуыды кодтой, мах зӕронд фӕлтӕр уӕддӕр не ссардтой, фӕлӕ маладойтӕ фезмӕлдысты, мӕ уд сӕ фӕхъхъау фӕзуар дӕр сын ӕххуыс кӕнӕг уӕд, мӕнӕ цы зуар азон, чи сын ӕлдай ӕххуыс кӕна, скӕнау сӕм уыдат, хасы бӕласмӕ нал кувӕм, хасы бӕлас уӕд та райсом дӕр афӕлдӕхти, уӕд ма стета кӕдӕм куывтаиккам. Фӕлӕ маладёж уӕддӕр фӕсарӕхстысты, сӕ сӕрмӕ бахастой мӕ сластой стройматериал ӕндӕрӕй архайынчыл, ӕхсӕв дзы нӕй, бон сын нӕй, къӕвда бон сын нӕй. Ибон рбастам мӕ кавдазы ныуазудӕй за сомбон нӕй, вани нӕй да мын ныуазӕн къадамӕй кусӕм абон дӕр. Мӕ мӕн ӕрбасыдтӕн ерындӕн мӕ сӕ куыстӕй мӕ зӕрдӕ байради. Ахӕм фӕсивӕд алы хъӕу дӕр сауса мундуат Ирыстоны хъӕутӕй. Стыр зиан ӕрцыд республикӕйы нывгӕнджыты ӕхсӕнадыл ӕнӕрӕстӕджы йӕ царды ахицӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Фӕрниаты Рустик. Уый йӕ аивады ӕгӕрон уарзондзинад ӕвдыста йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. 60-аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Фӕрниаты Рустик. Уый нымад цӕуы Хуссар Ирыстоны нырыккон нывкӕнынады аивады иууыл ирддӕр минӕвӕрттӕй сӕ иуыл. Уыд бирӕ равдыстыты хайадисӕг куыд Цхинвалы, афтӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр. Фӕрниаты Рустикы чи зыдта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уыд куыстуарзаг, курдиатджын ӕмӕ стыр интеллекты хицау. Кӕддӕриддӕр куыста йӕхиуыл ӕмӕ тырныдта бӕрзонд ӕмвӕзадтӕм. Куыд нывгӕнӕг, афтӕ дӕр хорз нывгӕнӕг уыди. Хуыздӕр ссыдысты, мӕнӕ-иу афтӕ ӕрдзмӕ куы ссыдис, мӕ-иу ӕрдзы комкоммӕ куы фӕстӕмӕ-иу куы ныв кодта, уӕд-иу ын хӕудо сегасӕй удгосдӕрмӕ рӕсугъддӕр ссыдысты. Науи архайдта ирон тематикӕйыл, ирон иронзинадыл, афтӕ этнический нывтӕ, ахӕм нывтӕ арӕзта героик ирон адӕмы ед кодта, афтӕ цӕмӕй йӕ нывтӕй сӕ уӕлӕмӕ кодта. Йӕ нывты мидӕг иронзинад афтӕ зӕрдӕйы, афтӕ рӕсугъдӕй зӕрдӕйӕ сӕ ныв кодта, афтӕ ма хӕусы хъармдзинад иуылдӕр сты йӕ нывты мидӕг. Фӕрниаты Ростик райгуырд 1955 азы ӕвдӕм майы Дзауы районы Ирмоны хъӕуы. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ ахуырмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ йӕ фӕцис 1977 азы. Бирӕ азты дӕргъы фӕкуыста паддзахадон автоинспекцийы управленийы. Нывгӕнӕгӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цалдӕр сӕрмагонд равдысты. Дыууӕ министӕм азы та Дзӕуджыхъӕуы Тугъанты Махарбеджы номыл паддзахадон музейы стыр ӕнтыстимӕ уагъд ӕрцыд йӕ экспозици. Йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ уыдонӕй се ппӕт дӕр зыдтой куыд ӕрмӕст курдиатджын нывгӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма хӕларзӕрдӕ адӕймагӕй дӕр. В лице Фарниева Рустика Гавриловича Осетия потеряла одного из лучших представителей осетинской интеллигенции, заслуженного художника Республики Южная Осетия, прекрасного человека, отзывчивого друга, талантливого художника, патриота, носителя всех лучших традиций духовной культуры осетин. Фӕрниаты Ростик ӕнтыстджынӕй ныв кодта пейзажтӕ, портреттӕ ӕмӕ композицитӕ. Нывгӕнӕджы аивады сӕрмагонд бынат ахсынц пейзажон куыстытӕ. Йӕ нывты арӕх ӕвдисы йӕ райгуырӕн къуыммӕ ӕгӕрон уарзондзинад. Уый ӕрдз афтӕ хорз ӕнкъары ӕмӕ йын зын нӕу ӕрдзы цыфӕнды афон дӕр равдисын, зӕгъынц нывгӕнӕджы тыххӕй. Тяжело сегодня говорить об этом. Мне правда тяжело, что у нас среди нас его больше не будет. Министерство культуры скорбит по поводу его кончины безвременной. Ему было всего 60 лет. Абон нын ӕй сорд не хсӕнӕй сыскъуыдта. Афтӕ йӕ тӕккӕ сӕрмӕ куы бахӕццӕ и, алцӕмӕй дӕр босыдис йӕ тӕккӕ тыхы. Уӕд та сорд систа ме не хсӕн ахаста. Алкӕмӕн дӕр дӕу махӕй тынг зын, тынг хъыг нын у. Мӕсӕлӕй кӕнӕм нывгӕнджытӕ иууылдӕр, мӕнӕ садисы чидӕриддӕр хӕудон иууылдӕр нӕ нывгӕнджытӕ. Ӕмӕ уымӕн та стыр бузныг, не хсӕн кӕй сорд ис, ахӕм хорз адӕймаг. Нывгӕнӕджы конд нывтӕ суыдзысты ирон нывкӕнынады аивады сыгъзӕрин фонды иу хай ӕмӕ срӕсугъд кӕндзысты равдыстыты залтӕ. Ростик уыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Советон Цӕдисы нывкӕнджыты цӕдисы уӕнг. Лӕвӕрд ын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕджы кадджын ном. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Фӕрниаты Рустикы тыххӕй ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ абоны эфиры. Ацы аз дӕр та уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцӕудзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы бӕрӕгбон. Уый цытӕн Уӕрӕсе, Беларуси, Китай ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты уагъдцӕуӕг проект «Звезда нашей Великой Победы»-йы хайад райсдзӕн нӕ республикӕ дӕр. 14 апрелы Цхинвалмӕ ӕрцӕудзысты ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнадон патриотон проект «Звезда нашей Великой Победы»-йы хайадисджытӕ, кӕцы уагъд цӕуы Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизыл 70 азы сыххӕсты цытӕн. Цӕгат Кавказы 12 горӕтыл рацӕугӕ автобробег Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрцӕудзӕн Цхинвалмӕ дӕр. Патриотон акци иу кӕны 10 бӕстӕйӕ фылдӕры: Уӕрӕсе, Абхаз, Беларус, Новороссий, Хуссар Ирыстон. Проекты фондз маршруты, кӕцытӕ сты Архангельск, Брест, Севастополь, Дербент ӕмӕ сакъадах Русския, нысан кӕнынц Уӕлахизы тырысайы стъалыйы фондз къуымы. Автопробег «Эстафета Победы» стартовал в Дербенте. И Цхинвал, наш город, 12-й по счету, который посетят участники автопробега. В рамках программы Встречи с общественными организациями и также, конечно же, возложение гирлянд Вечного огня и разворачивание огромного знамени, копии Знамени Победы, которые во всех городах будут передаваться участниками, ветеранам и молодежным организациям. Хуссар Ирыстонмӕ автопробег бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзыны фӕдыл бӕрнонӕй нысангонд ӕрцыд Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет. Проекты хайадисджытӕ цы маршрутыл цӕуой, уыцы горӕты ветеранты ӕмӕ фӕсивӕдон патриотон организацитӕн массон патриотон акциты дарддӕры хайадисыны нысанӕн лӕвӕрд цӕудзӕн мысӕн эстафетӕйы символ, Уӕлахизы тырысайы стыр халдих, кӕцы у дыууын квадратон метры. Черкъоты Регинӕ Гассеты Арсен информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.